Éyong asese ô amu a ne ngang naa bera tobe amu a mbe ôkua naa môr ase môr bisô, môr a ne môr minsili. A sili. A fe bo naa bôr be ya bôr ba yem faa abuiñ mam, ve, a sili. A se ki faa bera bo aval é mbe ôkua, é se ki faa bera boban. Bi dzalane ve naa bi yeghe naa é bôt a ke awu, amu minkômô mizing mi wuyang. Nge nkobe wô wéñ, é moan bôt a ne a nkobe té, ñe a wu wa fe. Ba bele moan ékang. Baa vaghle ki ñe. Amu da peghe nkobe-kôba, ô se ki ñe mebele. Da bele ngang mi kang fe bo bovokh nga mben fe bovokh ba be fe mina akal. Akiba.